Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "ثلاث من كن فيه فهو منافق، وإن صام وصلى، من إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان." Nah, Rasulullah mensifatkan ada tiga orang, ada tiga perkara nang barang siapa ada salah satu yang demikian itu di dalamnya, maka yaitu alamat kemunafikan. Artinya mun manusia ni nah ada tiga ciri ini di wadah dirinya, atau salah satunya aja ada, itu ciri kemunafikan. Nangapa jar? Yang pertama, apabila ia berbicara berdusta ia. Nah, banyak dustanya. Nah, bunguli urang. Nah, ada jua di hadapan memuji, di belakang mahina. Nah, berdusta. Nabi Rasulullah kaitu jua. Ada sahabat dikira beiman, oh, sakalinya di belakang mahantam. Oh, dibawai Nabi beperang umpati kada mau. Nah, kenapa? Karena inya sebenarnya kada beiman, di muntung aja inya beiman. Nah, itu berdusta, alamat kemunafikan. Sekalipun jar urangnya panyambahyang, sekalipun urangnya pamuasa. Nah, ini babnya bab tentang berdusta. Semalam tu kisah anu ilat pang. Nah, nang kedua, seorang yang apabila ia berjanji maka menyalahi ia. Nah, ketuju menyalahi sumpah, ketuju menyalahi janji. Nah, hati-hati. Urang nang menyalahi sumpah, syarat sumpah itu menyebut nama Allah, misal, "Wallah, demi Allah aku bersumpah. Dengan nama Ar-Rahman aku bersumpah." Misalnya ada asma Allah nang inya sebut, itu sah sumpahnya. Nah, lalu inya menyalahi sumpah inya, mbah kayapa kafaratnya? Maka kafaratnya adalah puasa 3 hari berturut-turut. Nah, itu kaya itu. Jadi jangan wani-wani bersumpah. Nah. Mbah terdapat polisi hanyar bersumpah. Nah, taciduk. Baapaan nyawa di sini, jar. Kada papa, ulun kada papa, jar binian dua lakian nih. Ketahuan padang sabat. Bapak kah becari haliling kah? Padang sabat. Nyawa apai, jar. Kadada ulun menjapai gin kada, jar. Menggawil gin kada ulun, jar. Bujur-bujur nyawa mengaku, jar. Ih, ada ai tadi, jar, tapi sedikit ja pang, jar. Sedikit ucapnya. Bah tamu polisi, "Demi Allah, Pak, ulun kada maanu." Nah, hati-hati. Alamat kemunafikan tu. Bejanji menyalahi. Nah, jadi sifat Nabi itu di antaranya adalah amanah, ya kalo. Nabi itu amanah. Nabi itu kada suah menyalahi janji. Bahkan orang-orang di zaman Nabi itu saking percayanya dua Nabi, membaca kalam Manaqib Siti Khadijah. Nabi itu digelar dengan Al-Amin. Nabi itu digelar dengan Al-Amin. Al-Amin itu artinya dapat dipercaya. Nah, ini ngaran Amin pendusta alinya. Amin itu artinya dapat dipercaya. Urang zaman dulu saking percayanya dengan Nabi, saking urang dahulu tu sayang dua Nabi, percaya dua Nabi, bahkan urang-urang zaman dulu rancak menitipakan harta dua Nabi. Nah, Nabi, ulun kada kawa, Muhammad, ulun kada kawa menyimpan harta ulun sorang. Nah, tolong pang simpaniakan hartaku. Nah, itu Nabi itu digelar Al-Amin. Nya kita wahini ngalih minta simpan harta dua urang. Betitip dua urang 10 juta jadi 8 juta aja. Urang wahini bilanya bekirim habar bisa belabih, bilanya bekirim duit bisa bekurang. Nah, itu urang wahini. Nah, urang bahari itu dijaga banar keamanahan karena kepercayaan itu kunci segala-galanya. Nah, bilanya kita rusak kepercayaan kita dua urang, sekali ingatakan urang. Nah, itu kaya itu. Jadi maumpati sifat Nabi amanah. Nah. Nah, nang katiga, sifat nang kada baik nih, nang bisa jadi ciri kemunafikan. Seorang yang apabila dipercaya oleh orang, maka hianat ia. Nah, amanah tadi. Nah, jadi kita disuruh amanah. Simpaniakan barangku, simpaniakan. Jangan pakai-pakai kalimatnya simpaniakan. Nah, itu kaya itu. Kecuali kita bepadah, bolehlah aku makai, boleh ai. Nah, tuh. Sama jua dahulu guru bekisah ceramah, ya Allah. Jadi tuan guru ni ceramah dihadiahi urang. Kira-kira mahadiahi ni kada sabanyak jua. Lalu beucap, ujar nang mambari, ujar guru, "Apa ini?" "Barang ai guru ai, sagan nukar sabun," jar. Sekalinya harau tukarakan sidin ke sabun. Seberataan duit tu nang barian urang tu nah, tukarakan sidin ke sabun, saking amanahnya tuh urang zaman dulu itu. Nah, kita bilanya bahadiah, bahadiah tu, "Nah, guru, ini ampun pian." Nah, tu cukup sudah. "Sagan nukar napa nih?" jar kita. "Sagan nukar roko, guru ai." Habis sebalan tukarakan sidin ka roko. Nah, jadi mun urang amanah itu nya menjaga, bujur-bujur menjagai apa dan urang. Karena setiap apa nang diamanahkan urang, itu kena kita diberikan tanggung jawab di akhirat, ditakuni kena. Nah, jadi kita menjaga ilat kita. Sama jua urang nang behutang piutang nih, hati-hati jua. Utang piutang, mun kita kada kawa bayar di dunia, maka kena di akhirat kena Allah Ta'ala balaskan kena bayarannya pakai amal kebaikan urang nang menghutangi itu. Nah, jadi mun ada hutang urang kada kawa membayari, sampai menangis kada jua kawa membayari, ikhlasakan ai di hati. Mbah dikarasi kada kawa jua. Disembelih mati urangnya, kita penjara. Cuma di akhirat kena behitung, Allah nang menghitung. Kenapa? Amal kebaikan urang tadi nah. Nah, itu kena dilimpahakan do urang nang mahutangi. Nah, itu. Jadi tenang aja, ada Allah. Di dunia misalnya kada begaji, tapi rancak berbuat baik, yakin, in ajriya illa alallah. Mun di dunia kadada nang manggaji, Allah nang manggaji. Nah, jadi di majelis nih membantui, kalau macam-macam, manui alat, manui ambal. Nah, ulun kada kawa membarii, kada kawa menggaji misalnya. Jadi yakin Allah nang manggaji, Allah nang membari. Nah, itu. Urang-urang nang bepintaan gasan anak yatim, maras kasihan. Nah, tu yakin Allah nang membari, Allah nang manggaji. Nah, jadi bebinian tuh sebelah batipi kada, nah mudahan ikhlas. Nah, jadi kita nih nuntut ilmu, alhamdulillah nuntut ilmu tu sebuah kenikmatan. Kenapa? Al ilmu sayyidun nikmat. Ilmu itu adalah penghulunya nikmat. Ujar guru ulun, Guru Anur, mudahan sidin sehat panjang umur. Jadi jar sidin, ilmu itu adalah penghulunya nikmat. Jadi amun komandannya ni nah ada, pasti anak buahnya banyak. Mun komandannya siap gerak, jar, anak buah menggiring. Nah, jadi ilmu itu adalah pimpinannya sebuah kenikmatan. Nah, itu. Jadi nikmat, nikmat apa? Zahir maupun batin. Batinnya hidayah, batinnya batambah keimanan. Nah, batinnya bertambah ketentraman karena jawaban hidup itu ilmu. Kenapa hidup pusang? Karena kada beilmu. Kenapa jadi laki zalim? Dapat laki urang kada beilmu. Nah, jadi ilmu itu kunci segala kenikmatan, ilmu itu adalah pemimpinnya nikmat. Nah, faman wajadal ilma, nah, faqad wajada nikmata kullaha. Nah, barang siapa sudah inya memperdapati ilmu, hakikatnya urang itu memperdapati nikmat keseluruhannya. Nah, jadi kami dahulu, ya kalo, belajar kaitu jua sama, handak belajaran yang di Sekumpul di wadah Guru Anur nih, guru pengasuh. Sidin tuh belum bisi apa-apa lagi. Ibaratnya tuh masih menyewa, tempat menyewa, kasihan. Asrama tuh kamar tuh nang kaya ni ja ganalnya nah, nih luas apa nih, ambal nih nah, siapa luas ambal nang hijau nih, nah habang nih, situ pang luas kamar, muat guring, di situ guring, di situ makan, di situ baandak baju, asal kawa guring. Inya bilanya sudah guring bepajam kada terlihat lagi lampu. Bila sudah guring bepajam kada terlihat lagi sesuatu nang mewah. Artinya bilanya sudah guring, dunia tuh hilang. Nah, jadi kada mikirakan lagi guring di mana. Cuma bila handak belajaran tah maurak do apa nih ngaran terpal. Mengajinya pakai terpal. Nah, mengajinya pakai terpal dahulu. Maurak terpal tuh bekasian, bedebu terpalnya. Mun beanginan, bah, hari beanginan kalimpanan seberataan. Guru gin umpat kalimpanan jua sambil melajari. Kasian sidin. Cuma nang ngaran guru tuh tetap ai guru. Kalau pang misalnya guru itu mewah, misalnya bisi kemewahan hanya dikiau guru, kada. Nang ngaran urang beilmu tuh tetap beilmu. Nang ngaran guru tuh tetap guru. Walaupun sidin bejalan, walaupun sidin bekendaraan buruk. Nah, wahini ngalih mencari urang ikhlas, ada dikiau urang guru. Nya kada diambili urang bemobil, sarik sidin. Nang maambili bekendaraan, bulik nyawa jar sidin. Makinnya nang maambili betosa jar Guru Joni. Jadi kaitu ya kalo, seadanya dulu. Nah, bahari tuh kaitu. Bilanya hujan, pian dahulu tuh mengaji nih, kisah mengaji lah. Bilanya hujan tampias, kitab basahan jua umpat tampias. Cuma sebuting himmah urang dulu tuh kuat. Nang ngaran handak dapat ilmu, nang ngaran handak dapat nikmat, iya nang akhirnya behimat nuntut ilmu. Nah, tuh kaitu. Karena kehandakan. Nah, lalu kada tahu lagi istilah kahujanan, kadabuan, duduk burit bahanu, tahantam batu, kerikil, macam-macam. Beterpal bahari. Nah, akhirnya berhasil jua ai nuntut ilmu. Nah, jadi mun handak merubah nasib tuh kada begawi, nuntut ilmu. Nah, cuma bisi gawian patut jua begawi. Nah, jadi mengubah nasib itu menuntut ilmu. Nah, mudahan nang tuha-tuha dapat rejeki, rejeki nang halal, rejeki nang banyak, sehingga semangat meungkusi anak nuntut ilmu. Nah, walaupun kini nah pian binian kada betipi, kada ada nang dilihat. Kada apa jua kada melihat. Yang penting mendangar. Jalan ilmu tuh macam-macam. Ada mulai telinga, ada nang mulai mata, ada nang mulai perilaku. Nah, jadi sifat urang alim itu di mana aja inya baandak, di situ dijadikannya majelis. Taandak di keluarga, jadi majelis keluarga, padahinya anak bininya. Taandak di padang gatah, jadi majelis di padang gatah. Basalawat, nah, majelis salawat jadinya padang gatah aja. Taandak di penjara, penjara tuh jadi majelis. Lihat Habib Rizieq, Habib Bahar, tah di penjara, ya itu jadi majelis. Itu sifat urang alim. Nah, taandak di kuburan, bamajelis jua di kuburan. Taandak di toko, jadi majelis jikir tokonya. Oh, subhanallah, walhamdulillah. Jadi majelis itu bukan masalah tempat kada. Majelis itu seberapa siap kita menghadap dua Allah. Nah, lewat ilmu-ilmu zahir kah? Atau lewat ilmu-ilmu nang zikir aja misalnya. Nah, jadi kada masalah nih atapnya bungkas misalnya nuntut ilmu, lantainya handak tumbus misalnya. Dipahawai urang pulang, boh bujur itu ja. Mana lantainya nang rusak ngitu ja. Kada apa-apa. Yang penting kayapa caranya kita maulah Allah tuh himung. Nah, Nabi tuh himung. Nah, bagi urang nang ahlul ilmi, setiap tempat dijadikannya majelis ilmu. Tuh kaitu. Setiap urang nang ahli dunia, inya kada mau nuntut ilmu bilanya kada nyaman dulu. Nah, tuh kaitu. Jadi jangan ridho dua kejahilan. Nah, ujar guru tuh jangan ridho dua kejahilan. Arti ridho dua kejahilan tuh kayak ini. Nak, sekolah ikam nak. Biar abah aja nang buntat kada papa, asal ikam jangan. Ini ridha dua kejahilan artinya. Arti ridha dua kejahilan tuh ridha seorang nini nah buntat. Biar aja nah kayak abah aja nang buntat, asal ikam jangan, jangan kayak itu. Tuha mengaji itu lebih beruntung daripada tuha tapi bebungulan. Nah, jadi jangan ninggalakan menuntut ilmu tah artinya. Jangan ridha dua kejahilan. Bilanya ridha dua kejahilan, nah selamat am sudah. Berarti itu alamat orang itu kada diridai oleh Allah. Sekalipun jahil tapi orang berusaha, kada ridha dua kejahilan, betuhaan tetap mengaji, itu alamat Allah senang dua orang itu. Nah, ini nang senang tuh nang bukan kealiman nih nang dicari, ini Allah senang tuh nah nang dicari. Terkadang orang nang sembahyang tah, orang beribadah, nang banyak dipuji Allah di Quran orang nang begawi. Kalau pang nang banyak dipuji orang nang beranai di masjid, orang nang beranai di langgar, kada. Nang rancak dipuji oleh Allah di Quran adalah orang nang becari karunia Allah di dunia, artinya begawi, tapi bila sampai waktu sembahyang. Nah, itu begawi, begawi tapi sampai waktu sembahyang itu dapat pujian dari Allah. Nah, sampai waktunya sembahyang. Wahini mitihi orang sembahyang ya kalo di gawian alih banar. Orang nang mentrak membawa truknya, lalu orang itu sembahyang di atas truknya di bok belakang, tuh orang tuh langkar banar. Tuh orang tuh bagus banar gawiannya. Orang nang menaksi tulak duhur-duhur mencari pelanggan. Sampai waktunya singgah di langgar sembahyang tuh langkar banar. Kenapa? Wahini ulun melihat bahkan maalami bilanya di gawian tuh sembahyang galari orang wali. Di pandulangan tahu pian sembahyang misalnya galari buhannya wali. Wahini martabat model digalari wali tuh asal kawa sembahyang wajib sudah jar urang wali. Padahal wali kada wali tetap wajib sembahyang. Apalagi mun kada wali. Nah, wahini kada, wih jar kawan di pandulangan misalnya. Wih jar kawan ja sembahyang leh sakalinya jar, wali kawan kita nih. Padahal wali kada wali sembahyang. Tuh, itu. Jadi saking tuh di dunia ini ngalihnya tuh mencari orang nang begawi tuh sambil sembahyang. Bilanya begawi sembahyang di tempat gawian galari wali wahini. Nah. Aneh jua. Sebuting tuh pang. Nah, jadi kita ini mencari kesenangan Allah. Nah, alim kada alim tuh sarah sidin, tapi kita dapat nikmat dulu, nikmat zahir, Allah lapangkan rezeki kita, Allah beri rezeki nang berberkah, bah, ya kalo Quran tuh melajari kita berdoa, Rabbana atina fid dunya hasanah. Artinya, ya Allah, wahai Tuhanku, wahai Tuhan kami, atina, berikan kami, fid dunya hasanah, di dunia ini kebaikan. Artinya kita nih boleh minta dunia. Allah, ulun minta sugih. Ya Allah, berikan ulun katurunan. Nah, misalnya tah, ya Allah, berikan ulun katentraman. Nah, ulun handak bisi ini, bisi ini, bisi itu. Bolehlah, boleh. Tapi dunia nang apa? Dunia nang hasanah. Hasanah itu artinya dunia nang membawa kita di kebaikan. Apa yang dimaksud dengan kebaikan? Oh, sekalinya dunia nang meolah kita dekat dengan Allah. Boleh kita minta sugih, niati mun sugih nah, ulun handak banyak-banyak bajakat, banyak-banyak bersedekah. Tuh niatnya, niat yang paling baik. Nah, artinya minta dunia kalo, tapi dunia yang baik. Nah, bah dunia yang baik, wa fil akhirati hasanah. Hanya minta akhirat nang baik. Ya Allah, masukkan ulun ke surga dengan asbab rezeki ulun. Masukkan ulun ke surga dengan asbab nah ulun nyekolahkan anak ulun. Nah, lalu Allah masukkan ke surga. Artinya yang dipinta dulu di dunia nih, dunia kah akhirat kah dulu? Kita disuruh minta dunia dulu, tapi dunia nang menjadikan menjadi jalan menuju akhirat. Nah, Jangan jua melulu akhirat kalau kegilaan pulang. Bebaju kada lantaran kadada gawian dah, kalau begawi indah mencari dunia janya akhirat ja. Ya akhirnya betelanjang tah. Padahal waras ai nukar baju dak kawa. Jadi bagus ja begawi tu bah. Bagus. Nah, cuma ingat waktu. Nah. Jadi doakan ulun mudahan diikhlasakan. Nah, pian nang datang jua mudahan pian datang ni ikhlas. Nah, artinya mun nang kita ikhlas akhirnya ulun didoakan ikhlas akhirnya nang ulun sampaikan ni masuk ke hati pian. Nah, jadi doakan mudahan ulun ni berasih hati ulun. Mudahan pian nang mendangar jua berasih jua hati pian. Nah, jadi firman Allah Ta'ala, "La yaghtab ba'dukum ba'dha, ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, wallahu a'lam bissawab." Nah, mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan badan, dikabulkan segala.